tervist, tulmikud, tulmikute sõbrad, pisuhennad ja muud. Ma lahendasin probleemi. Ühesõnaga, eelmises osas selgus, et häda, need lendpõiekesed on kõik ära kõngenud. Ja mis nüüd saab? Ja ilma nendeta ühesõnaga selle koopa elutsükkel oleks pekkis, sest ma ei saaks mitte kuidagi moodi biomassi juurde toota. Ja siis ma natuke kaevasin internetis ja keegi kirjeldas muuseas seda, kuidas ta pani sinna nende põiekeste pessa, pani ühe seemne. Ja et siis hakkas sealt midagi arenema ja praegu ma proovisin täpselt sama, ma panin mõned need rohelised spoorid siia. Okei, neid, selle ma võtan ära. Ma ei tea, kas neid tuleb juurde, aga vähemalt nüüd ma tean, et neid saab juurde tekitada, kui sa paned tühja pessa mõne spoori või selle alge või seemne või mis iganes. Aga siis ise tuleb siit ruttu jalga lasta sellepärast, et ta hakkab kodu kaitsma ja tuleb sulle kallale. Nii. Muidugi nüüd hetkel ma peaksin natukene korjama mõnda asja juurde. Läheme jälle siia vanasse heasse jahialasse. Teeme mõnda poskasid juurde. Ja ühtlasi korjame komposti. Ai. Ma nägin, et ta läheb sinna ja ma ei saanud pidama. See on see häda, kui ta ei viska teda küllalt kaugele. Nii, okei, ühesõnaga, teie poisid, sööge, kosuge. Viskame siia selle seemne lohutuseks. Nii, ja nüüd ma tahan seda veedilka siit püüda. Perse küll. Irvitage veel pealegi, jah. Nii. Ai, seal on happe. Ei taha. Do not want. Tagasi siia, kaitsealasse. Okei, ma teen sohki praegu, ma lihtsalt lähen korraks teisele kaardile. Nii. Tervistume siin. Ma lähen sinna tagasi, sest siin tekis üks kompost kuhugile. Ja ma täpselt ei kuulnud kuhu, aga vaat siia. Nõnda. Ja nüüd
tagasi siia ja uue hooga. Ma oleks pidanud seemneid rohkem võtma. Siiski. Nii, korjame siit endal taskud täis. Siin peaks olema vist põhjas selline tohutu reservuaar. Jaa, väga hea, väga hea. Las koguneb ja meie lähme nüüd siia. Jällegi. Ja mine sinna sisse, ma toon sulle seemned ise kohale. Kas neid on siia juurde tekinud vahepeal või? Üks on. Aha, et nemad tassivad seemned sinna ja panevad keskele, nii et mina saan täpselt seda sama teha. Ühesõnaga see kogu see väikene eraldi koobas ja põied kokku on üks organism. Ahaa, okei, nii, 4 seemet on vaja, siis ta teeb uue. Okei, väga hea, väga hea. Super, see tähendab seda, et ma tean, mida teha. Nii. Okei, võta ise. Kas sul ei tule sellest paljunemisest midagi välja? Teil on maksimaalne biomass täis. Jah, nägid. Ilma asjad tahnitsete. Nii, aga mina lähen nüüd tagasi neid toitma.
No, tule lähemale siis, okei, võta. Nüüd on õnn juba üsna lähedal. Ahaa, meil on vist neljas maimukene ka. Või siis on nad lihtsalt ahned. Yes! Nii, nüüd selleks, et ma midagi ära ei käkiks. Korraks lähen käin ikkagi teise kaardi peal. Nii, lihtsalt niisama. Nii. Ja nüüd... ja siit ma vist saan otsa tagasi ka. Või siis, et mitte. Okei, läheme ja kasutame kiirlendu. Aga siin on meil... oi, aga kui see ei avanenud, mis siis üldse avanes? Aha, aga siis tähendab, et ma pean edasi toitma neid. Okei, see tähendab, me saime selle esimese biomassi läve kätte, aga selle peale läbi tõusis. Okei. Ei paljune, anna mulle need seemned. Nii, ja tagasi siia. Saame nüüd läbi siit. Jaa, me saame läbi! Yes! Yes, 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 yes! Okei, see me läheb nüüd raisku, sest ta kukub magma sisse. No, mis tegelikult on need lahvatavaid piisavalt, aga... aga no, hasardist korjame. Täitsa ilma asjata ronisin nüüd siia serva. Sest ma saan neid ju ise kasvatada, mul ei ole vaja neid siit korjata. Oo-oo. Jaa, kaamera. Here's one of Octo's cameras. I feel certain these are Megazoa in its view. Attention! These Megazoa are related to the parent. We will call them Farron Maxis. An exemplary Farron Maxis is extremely heat tolerant and able to pump magma up from an unknown source. So left cavern is warmed by magma from deep below, delivered by these plants. Art, are those the roots of the periscopes, the first megazoa we discovered on the former surface? I have determined that you are informed. The Kalamatosia provided activation to these Farron Maxis within 1 year of today. Less than a year ago, all life in this cave would have lain dormant before this magma flowed. I wonder why the periscopes awoke.
What else did they activate? Hea küsimus. Nii, nüüd on meil kõikide nende suurelukurmide kohta info olemas. Yes. No nii, ja kuna me nüüd lõpuks saime sellele koopale ligi ja saime hulga asju teada, siis nagu selle põhimissiooni seisukohalt me jõudsime ka päris kaugele. See tähendab seda, et nüüd ma enam ei väldi siin nendesse põhimissiooni kohtadesse minekut, vaid lasen julgelt edasi. Ma võib-olla käin siin seal veel edasi tagasi, aga ühesõnaga ilmselt mõned episoodid veel ja mäng saab läbi. Aga praegu saab episood läbi. Aitäh vaatamast! Näeme jälle!